Dyma chi ambell ffaith ddiddorol am beintiad eiconig Salem. Peintiwyd yr ail fersiwn yma gan Sidney Curnow Vosper yn 1919, flwyddyn Mydr Cyntaf. Mae'r gwaith mewn dyfrlliw yn darlunio golygfa oedfa yng Nghapel Salem, cefn Cymerau. Cymeriadau lleol y bortreadur a Sian Owen sy'n ganolog i'r darlun. Rhoddwyd y siol enwog ar fenthyg iddi gan wraig Ficer Harlech, a chred nifer ei bod yn medru gweld delwedd o'r diafol yn ei fflig, sydd wedi creu tipyn o gynwrth ynghylch gwir ystyr y llun. Mae sawl llyfr ymynau i weld yma a thraw, ond credwch neu beidio cafodd Evan Lloyd, y bachgen bach 6 mlynedd oed, fox o Quaker Oats i'w ddal tra'n eistedd am y peintiad. Mae Salem wedi dod yn symbol eiconig o hunaniaeth Gymreig a'r traddodiad anghydffurfiol, a gallwch ddysgu mwy am hanes y gwaith ar ein blog.